Baik, tante. Lagi santai kawan. Iko si Nadine. Tante ku tuh. Ya emang anu boti si ommu ya mau li tante. Wah, nengko etapa macam aku tuh. Demi oleh tante ko. Apa cantik ko wita. Mega pun nama aku kurado. Digawali tante. Pak diga agak cantik. Wah, mana kan Nadine? Cantik banget kak. Iya ha, tau nggak kak? Luli ko po cantik ko kampung Tapi engkau ya kasih perlu ko. Aga Nadine. Engkau di lima sebola ko tuh di Winrega. Oh, kak? Oke. Tapi cantik mata? Iya cantik kok. Oke. Permisi na pala lo di kantor cantik. Ya Nadine. Mama Siki.